Eelnevalt ma arvasin, et Kihnule on tulla suhteliselt keeruline, aga tegemist on kergesti ligipääsetava saarega. Sõidad autoga Munalaiu sadamasse, kus läheb mitu korda päevas praam, vähemalt suvisel ajal Kihnu saare peale. Ja meil oli kokkulepe oma mõjutuse perenaisega, et me jätame kotid, jätame sadamasse, ta võtab need ise vastu ja me võtame rattad ja alustame saare uurimist. Kui endal ideid kohe ei ole, kuhu saarele minna või mida teha, siis reisuratas aitab plaane teha. Tegemist on valmis marsruudiga, mis teeb saarele ringi peale ja rattaga sõites peaks kuluma sellele umbes 4–12 tundi ning jalgsi 2 korda rohkem. Varasemalt kasutati katuse materjalina ikka pilliroogu ning roogkatused olid elamusel majadest. Sama roogu kasutati ka maja seinte soojustamiseks. See peab nii sooja kui ka tuult ning samuti sai kasutada roomatte magamise alustena. Nii et rannarahvas oli leidlik ja kasutas ära materjali, mis oli käepärast. Mereäärsed rannakarjamaad oleksid Kihnus võinud mälestuseks jäädagi, sest aludes enam loomi ei peeta, kuid ilma loomadeta kasvavad rannad roogu ning sellega rannarahval suur mure. Ka mujal, mitte ainult Kihnus. Kuid nüüd töötavad siin roostunud rannikul usinast Šoti mägiveised ja muudavad rannad uuesti sobivateks pesituspaikadeks vee- ja rannikulindudele. Eelmise sajandi alguses oli Kihnu maalammas üks Eestis levinumaid lambatõuge. Kuid ajal, mil kohoosid maad võtsid, levis arvamus, et maatõug on paha ja vanaaegne ning sisse toodud tõud on paremad. Enam kui 50 aastaga muutuski Kihnu maalammas siin haruldaseks. Selles lambavillas saab väga kvaliteetset lõnga ning väidetavalt kõlbab ka mitme aasta vanune Kihnu maalammas süüa, kuna ta ei kogu rasva, mis muudab liha maitse kasuka maitseliseks. Ning Kihnu tuletorn. See on üks põhilisi vaatamisväärsuseid Kihnus ja ma usun, et enamus Kihnu külastajaid on siia jõudnud. Kihnul on pikkust umbes 7 kilomeetrit ja laius 3 kilomeetri jagu ning sellega ta on Liivi lahe kõige suurem saar. Meri on saare ümber madal ja kivine ning saare ümber on umbes 56 laidu, millest paljud jäävad tormise ilmaga mere alla. Kihnu mehed olnud nii kõvad mehed, et kui Krimmi sõja ajal mereblokaadi ajal piiranud Inglise laevad nii sadamaid kui ka kaubateid, siis hoolimata blokaadist sõelusid kihnlased merel ning käisid Rootsi kaubaretkedel. Kihnlased oskasid ka kivid rahadeks teha. Kihnus toodud kividest ehitati näiteks Pärnu-Jõesuu muuli, samuti parandati Riia, Ventspilsi ja Tallinna vanalinna tänavaid. Kihnu kultuur on UNESCO pärandikultuuri kaitse all ning ma soovitan kõige külastada Kihnu muuseumit, et sellega ka lähemalt tutvust teha. See on seda väärt. Muuseumis on väga abivalmid oma kultuuri üle uhked töötajad, kes rõõmuga vastavad kõikidele tekkivatele küsimustele. Mina räägin põgusalt ainult Kihnu naise seelikust ehk kördist. Kihnu naine kannab oma körti igapäevaselt ka tänapäeval. Ja kui ikka sõidab Kihnu naine mootorrattaga seeliku lehvides mööda, siis on see ikka midagi erilist ja meeldejäävat.
igal Kihnu naisel on aidas keskmiselt 20 kodukoodud körti. Neid on väga mitmesuguste triipudega, kusjuures rahvatraditsioon määrab täpselt ära, mis liiki körti millal kanda. Musta körti kantakse kõige lähema inimese surma korral ning umbes poole aasta pärast, sõltuvalt lahkunu lähedusest, hakatakse kandma sinise triibulist körti, millele aastate möödudes mõni punane või roosa triip lisandub. Laulatusel ei kanna noorik punast körti, mis on noorte värv, vaid punase triibulist körti, kus on sees ka musti triipe, sest ta ju leinab oma vallalise põlva. Nooriku körti pärast laulatust enam selga ei pandagi. Alles siis, kui naine sureb, saadetakse ta sellega viimsele teele. Põll on ainult abielu naise riietus. Vaba abielus oleval naisel ei ole seda õigust kasutada ka siis, kui tal on lapsed. Saare keskele ehitati kirik 18. sajandi lõpus ja esialgu luteri kirikuna, aga pärast usuvahetus kohandati ümber õigeusu kirikuks. See on üpris tavatu, et pühakoda niiviisi koos inimestega usku vahetab, aga nii see juhtus. Toorni otsa paigaldati sibul, altari seina ette seati ikonostaas ja vahetati ikoonid. Kihnus on kummaline see, et naised on kirikus alati vasakul ja mehed paremal pool ning kui mõni võõras selle vastu eksib, juhatatakse ta kohe õigele poolele. Enne sõda, esimese küüditamise ajal, ei küüditatud Kihnust ära ühtegi inimest, kuna kohalikud organiseerisid kohaliku omakaitse. Kui sõna saabus, et saarele läheneb võõras paat koos 6 mehega, siis kohalikud läksid vastu asja uurima. Kui paadis olijad avasid tule, siis ka kohalikud vastasid tulele ja surma said kõik 6 saabunut. Rohkem lahingut Kihnus sõja ajal ei olnud. Enne sõja lõppu oli 1000 põgene, kes enne venelaste saabumist soovisid Kihnu kaudu läände põgeneda. Kihnust endast põgenes selle ajal umbes 250 inimest. Mind ikka teadmisega, et tullakse kohe tagasi, kui venelased on minema löödud. Kohe, kui venelased jõudsid sõja käigus Eestisse, siis saeti kõik paadid, mis leiti keskelt pooleks, et keegi rohkem minema ei pääseks. Teise küüditamise ajal 1949. aasta märtsis oli just jääminemise aeg ja küüditajad ei pääsenud saarele. Ning loomulikult, kui juba mere äärde tulla, siis tuleb ka kalale minna. See võimalus on Kihnus täiesti olemas ja ka meie saime koos kaluriga merele kalale minna. Soovitan seda tõesti kõigile. Mere pealt on maade ikka teine kui maa pealt. Õhtult saab võrgud merre viia ja hommikul saab siis koos saagiga välja võtta. Kihnu väin on üle euroopalise tähtsusega pesitsus, sulgimis ja läbirändeala ja seepärast asuvad kõik laiud looduskaitsealal ning lindude pesitsemise ajal aprillist juuli keskpaigani sinna minna ei tohi. Vanakirikumäel asus vanal ajal kirik ning paigaga on seotud mitmed legendid. Kirik käivis tulekahjus Põhjasõja ajal, aga räägitakse, et katkuhaiged inimesed pandi koos kirikuga põlema, et surmahaigusest lahti saada. Seda paika peetakse maagiliseks kohaks, kuna ka ammu viidi põlenud kiriku müüride läbi viljakusrituaale ja lastetud naised käisid seal alasti tantsimas, et lapse ootele jääda. Kihlased pani vanasti kodust lahkudes ukse taha puukaika, et näidata, et kodus ei ole hetkel kedagi ja külla ei ole mõtet tulla. Vargad ei kardetud, kuna Kihnus on kasutatud ja kasutatakse tänase päevani peremärke. Need tehakse kõigele, mis majapidamisest välja viidi ning see välistas, et omad asjad võõrsile läksid. Ning saabki sellest korraks läbi meie külaskäik Kihnu saarele. Ning kaasa võtan endaga mälestuse väga sõbralikust, töökast ja külalislahkest saare inimesest, kes hoiab ja väärtustab nii ennast kui oma kultuuri. Saarel kadus minu jaoks aja mõiste ning seda heas mõttes, mis on tegelikult omaette väärtus meie kiirustavas ajas.